Светлана Изенер, давайте я прокомментирую чуть вот то, что вы выслали. Вообще, конечно, это очень даже интересно. Вот первый, второй столбики, там я сейчас подправлю слова, а третья, четвёртая строка вообще у вас идеально, на самом деле. Сейчас давайте я ещё раз. Я буду включать и попутно комментировать. Ӧӧненчелер силік чахайахтар. Вот тут ӧң, ӧңненче, ӧңнен, ң, ын. Вот этот переход, его нужно точнее сделать. Ӧң, ӧңненчелер. Потом идёт не силиг, а сіліг, сіліг чахайахтар. Ӧңненчелер сіліг, сіліг чахайахтар. Давайте ещё раз. Силік чахайахтар. Вот не силиг, а сіліг, сіліг чахайахтар. Ӧңненчелер сіліг чахайахтар. Суғ ӱстӱнҷе тобан чай. Вот суғ ӱстӱ, ӱстӱ, суғ, суғ ӱстӱнҷе, суғ ӱстӱнҷе. Суғ ӱстӱнҷе тобан чайлаҷа. А там всё хорошо у вас. Суғ ӱстӱнҷе тобан чайылча. Учар хазын асыхча Катюша, пӧзік чар суғ хазында турча. Тут у вас всё идеально. Единственная поправка, то ещё раз давайте повторим. Ӧңненчелер силік чахайахтар. Вот. Ӧңненчелер, ӧңненчелер, сіліг, сіліг чахайахтар. Ну вот, по сути, вот, ӧңненчелер, сіліг, сіліг чахайахтар. Суғ ӱстӱ. Суғ ӱстӱ, не усти, а ӱстӱ. Суғ ӱстӱ, суғ ӱстӱнҷе. Че тобан чайлаҷа. А так всё у вас остальное отлично.